Hey! Croeso i'r stream, pawb! Croeso i'r stream! Croeso. O! Ni'n chwarae Sker Ritual heno. Ni heb chwarae heno am... 1.0, ie. 1.0 update. O ni nawr cychwyn o'n ni gyda'r beta a beth bynnag chi, tiwod, y fersiynau cyn. Steam Rhaid i chwarae'r alpha. Na. Bach o humps ar y lôn. Fydd hwn yn perfect. Oh, yes. 1.0 release. Heb chwarae lefel gyntaf am misoedd. Boxed Australian Ocarina... Ydy, sut ti'n pronounce hwnna? Oh, hynna newydd. Ocarina? Animation. Australian? Ocarina of Time Gold Cat Collector's Edition. Nice. You're here. Oh! This is Lavanot Point. One of her radio towers is here. She's using them Ideal. Dyn nhw heb di... destroy it. Okay, hwnna'n cool. Mae'n voiceover nawr. And like dweud yr actual story. These miracles will make you stronger, faster, better. So beth dwi'n joio? Y ffaith dwi'n cofio mouse sensitivity fi. Yeah, mae mouse sensitivity fi'n insanely uchel. Holy hell. Okay. Gardens 33 Royal Arony. Sut ydyn ni'n mynd i hwnna? Mae'n yr escape optionau when I'm like mouse. Dwi'n cofio iawn na gogoti oedd my gun. Be? Y gwn yma oedd... Ie. Oedd hwnna'n y gun di i fe. Ie, hwn efo'r... y thing boostio fo fyny, beth hwnna? Ydy'r term nhw'n eisiau fe yma. Elixirs. Cael ei feddwl? Mae'n nhw'n cael? Meth cael. Cyfradd y tân gan 8%. What? Cynyddu gyrfa y tân gan 8%? Beth di hwnna'n golygu? There's still a chance. Mae wrong. Find your way back. Mae'n nice to cael voiceovers now. Mae'r wolaeth gyflym. Yndi, beth sy'n yn yno un ydi... Cos mae'n wave-based. Oh, fire rate. Hwnna beth mae hwnna'n golygu, ie? Ie, mae'n dwi'n eisiau AI. 1000% dwi'n eisiau AI. Mae Morgan wedi translate o. Rhan fwy o'r game. So fawr dwi'n translate hynna? No way. Dim yn beth mae'n dangos i fi. Methu cofio, ni angen edrych nôl ar y fideos hen i gweld beth Ie. oedd wedi cael ei translatio. Spice yn dweud, dwi'n mynd i weld band lleol yn chwarae 3 pint y tocyn. Nice! 3 pint y tocyn, oh bloody good. Dyma ddim yn dod i'r band. Yeah. Be gwir. Mae'n y band o'r enw The Warning yn chwarae heddiw mewn Caerdydd. Yn y Students' Union sy'n really good. Nhw'n rock band. Mae'n gutted rydw i ddim gwybod rydw nhw'n... Oh shit! Freaking Abraham. Okay, hwnna'n cool. Mae'n cael nice animation nawr. Hwnnw. Gwych mae'n dod am fi. Beth hwnna? O, dwi wedi gwasgu bod hwnna'n cywir. No, na! Rwy'n methu cofio, beth di button healo? Rwy'n methu cofio hwnna. Ie. Gallu revival fi, ysgoch yn dda? Na, just... Cerfioriaeth Cymraeg hefyd, nice. Dwi'n te? Mae'n a, like, thing... Glw, no, mae'n... Dim amser... 5,000, ddim eisiau gwario. 5,000. Na, pryn... Yeah, sure.
Oh. Mae'r blymyn knife dal, like, OP. Triple points! Cost so many points ever a bloody knife, like. It's called points of points. Saif can't. Ever knife. It's called like cantrip ever pistol. Talent oh, 50 on a hwn like hwn string. Yeah, hwn. O, ti'n gallu lliau yn hawster, ti'n gallu... Oh, fuck. Na, mae'n gwneud nhw'n galetach, rwy'n meddwl. Na, mae'n ddau opsiwn an. Oh. 1.0, baby! Mae na... Ti'n gallu rhoi y difficulty lawr yna. Fyny, wel. Stormson, bom iechyd, dim... Fain hwnna. Rwy'n eisiau'r bwledi tan. Mae'r cerddoriaeth hefyd yn newid, rwy'n meddwl. Like, y syniau. A cyddwraeth. Mae na, like, Oh, shit, mae'n un hwnna. Mae na, like... Sgrifi ddim o gwbl. Wel, mae ddim cerddoriaeth, mae mwy fel, ambiance. Yeah, mae na ambiance, like, music yn chwarae. Oes? Yeah. Dim I fi, de? Na? Na. Mae'n like... Ding, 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 shh. O, da, gos, dim o gwbl i fi. Ble mae pop di ping di mynd? Mae di delio efo'r plant. O, mae'n ffain. Fy ni gallu duo o hyn. Ti di hyn yn barod? Fi'n gwneud un yn nhw. Mae'n cofyn speedrun in it. Newid y pistol i ni cael single shot. Rwy'n methu cofio, pa button ydi hwnna i hilo? Mae'n button weird. Mae ddim yn... O, mae ane. Edit tonic. Ti'n iawn, sori. Rwy'n fi'n edrych ar un o'n hwyr. Mae'n draw fan hyn ydi e? Uh-oh. Abraham e? Oh, shite. Oedd Abraham yn am to 30 seconds cyn i. Beneath you there's a laboratory where my mother has done unspeakable experiments. It's this way to the radio tower's main control room. Swear on a ammo thing within. I don't know. Ble mae'r key? No, mae'r key ddim yma. Ie, Sŵdog. Yeah, ble mae e? Uh-oh, it's on a ffordd. Yay! Ti dal efo pistol? Yeah. Pistol run. Dwi'n eisiau goti mewn hyd am di.
Dwi'n mynd o'n e-mail o'r site o fo. Faint ydi... ti gallu agor drws hwnna. Mae gen i... Dwi di agor like Dwi'n cwffio Abraham ar hyn o bryd. Beth oedd draw fan hyn? MP18A? Rwy'n methu cofio beth oedd hwnna fel. Oh, hello, Abraham. Oh! Wledi anfeidro! Dwi'n cael bod i'n mynd do. Yeah, oh, sorry. My bad! Mell mewn bottles sy'n syffran. Na, ddim eisiau hwnna. Dwi'n angen mynd nesaf, ddol yma. Yeah. Hwnnw. Beth rhaid eisiau. Ein hwnna. Lovely. O, ti'n byth yn mynd i... No! Nhw di bloco'r cheese strat! Nhw di rhoi cerrig fan hyn. Nah, ruined. Methu chwarae dim mwy. Nhw di bloco'r strat ni. Hwnnw mor drist. Nhw di bloco'r cheese strat ni. Hwnnw mor drist. Ffwc... Be mat... Rwy'n ni cael ar un. I swear nhw di newid pa guns sy'n ble. O. Ond dwi'n fel chwaith, ba. Phil, rwy'n na machine gun lawr fan hyn, I swear. Iawn. Strat nesaf gen i gadw un yn fyw, ie. Yeah, ni'n mynd trwy'r levels eitha goblin. Esgysodwch chi. Axe? Tybed beth mae hwnna fel. Oh. Oh my god, dwi di miso fe like 2 waith. Oh, mae yna trail wedi dechrau. Oh, shit, mae yna elite maker ble. Lan fan hyn, ni angen stopio hwnna, ni angen stopio hwnna. Dim fi, dim fi. Mae yna friggin' elite maker. Rwy'n meddwl mae'n lan... Ie, mae lan fan hyn. Ydi elite maker. Rwy'n creu like a bloomin' floating death, like, efo scythe things. Cofio? Like a Grim Reaper bloody things. O, dwi'n mam mo. Yes! Fi stop o fe. Woo! Ydych chi'n gwybod i'n neud un Be? Si'n sylwi'n byd. Rwy'n popol lan ar y screen. O, da? Yeah. Shit!
O, dwi wedi agor lawr yma. Nice. Hwnna. Yeah, rwy'n popol lan efo, like, trial mission. So ti'n cael, like, 2 munud I stop o'r Elite Maker neu mi fe bloody Grim Reaper yn dod allan o fe. O, okay. Ah, that door. Perhaps it's connected to the mythical creature's mother is captured. Dwi'n agor drysa. O, dwi'n y mewn lle. You'll need to find Hell yeah. Helo. cylinders to Dwi wedi agor... Oh shit. Dwi wedi agor drysa. Nice. This machine can assist you. Ni'n cael, through passage now te, hwnna'n da. Whoa! Oh my god. Am si... Wel, I'm sure. Fi'n trio, dod ti nôl. Never mind. Never mind, rwy'n trio. Shit. O, dwi'n gael mynd i Damn! Dwi di, adfwylio. dwi di literally rwy'n pack a punch o fy gun hefyd. Ah, Ie, hwnna'n os ti'n prynu'r gwn eto, ti'n cael y pack-a-punch level. Yeah. O, ti'n cael gwn yn ôl yn, oeddech ddim o blaen. Oherwydd ti'n cael talking. Rwy'n ti'n Ie? cael talking bywyd. Ah. Os ti'n cael talking bywyd, ti'n cadw eich Dwi gun. adfywio chdi. O, o'n iawn, dwi adfywio chdi. Ond mae gen I dim talking bywyd, so... Dwi wedi colli fy bloody pack-a-punch gun. Ond mae'n a half-price thing just wedi dod. Right. Bloody hell. Second level, pack-a-punch, run. Shit. Great. Aww. Mae'n miles away o'r like a... Hwna'n ymlaen. Naw eiliad, Brim yn mynd I cael y hanner pris yn y mor drist. Ble mae'r key? I ti? Ryn lan y top, ryn dod nôl nawr. Fi'n ail spawno ar y dechrau. Ydw fi wedi colli fy... Ie, rwy wedi. Mae second level o dda pack-a-punch yn... Reit handi. Ie. Os ond dwi'n marw o'n, dwi'n iawn. Rhaid angen prynu talking bywyd. So mae cael digon am pack-a-punch yn meddwl. What? Oh! Na, mae'r gun pack-a-punched. Oh! Yndi? Sick. Ti'n mwyn colli'r pack-a-punch fydd? Na, No, rwy fi'n colli'r gun, o rwy fi angen ail prynu fe. Ie. O, mae wedi ail prynu fe efo'r pack-a-punch. Hwna'n eitha da. Iawn, gad un yn fyw wan. Yn ni cael... Ie. Oce, mae dim efo fi. Un efo fi yma. Be ni'n neud efo hwn? Nice. Ni angen llaf nhw mewn y cylch. O. Ond yn fine. Let's just trio gwneud un o'r trials. Un o'r trials, un o'r other missions. O. Rwy'n meddwl os rwy'n un lan fan hyn, ni angen cael y torch. Like a lantern thing. Be ti? Na? O na, ni angen ffeindio hwnna. Mae'n mewn... Dwi 'di mynd lan y grisiau ble ti wedi mynd. Ni'n gwneud yr yr un scarecrow gyntaf, rwy'n meddwl. Oh, Christ.
Lle mae'r... Oh, right, just lladd banshees, okay. O, dyna di o. A ti'n dweud delay y banshee, delete the banshees. Ti di delay y banshees, Emrys? Do. Level 68. Rai me, el... Hwna... Gwyn fi reit OP dwan, so... Fe dwi wedi pack bunch o fe 2 waith i ti. O. Nes i cael y half price ar union amser iawn. Nice. Mae'n rai arall metal, te. Mae'n boi metal yma, beth wedi neud efo nhw? Seithi nhw efo'r gun hyn. O, Diolch. dwi'n meddwl dwi'n cofio Helldivers yn intro pwysio Q, wan. I eitha chdi. Dyna fe. Na. Oh, what? Beth yn y byd ei fyna? O, mae'n rhywbeth invincible. Oh, piss. Ddim siŵr beth y cael i hwnna. Dwi'n cymryd amser i fi adfywio chdi. Yeah. Fe fi'n just mynd Ugh. Mae'n neis nhw wedi adio hwnna, like a option i trio revival. Eich teammates. Dwi'n cymryd life token. Na. Na, mae'n safio life tokens. Alright, let's mynd lawr y grisiau. So hwn dwi'n neud o'n. Bron, ni angen. Seithi things lawr fan hyn, mae'n like... yeah, Ryan. Rai protector chdi. Iawn dalgelion cyfagos ar ail... What? Eh? Oh yeah, mae'n blymyn slidio mewn y game hyn. Mae'n anghofio hwnna. Dwi'n hofio mae'n health gyda fi. Be? Dwi'n hofio mae'n gyda fi health. Oedd e'n allan nhw yn fama? Na, just angen sefyll fan hyn. Oh, ond ti'n methu neud ar hyn dim mwy? Oh no! Oh, you fucking... Oh, Christ. Oh god, TLT. What? Dwi'n eto. Hyn yn annoying. Nhw wedi blymyn cael gwared y holl cheese strats ni. Dwi'n... Oh, O. shit. Pan dwi'n methu... Dwi di ail... Dwi di ail spawner. O, iawn. Ble mae'r bloody key wedi ar y map hyn ar... Mae yna cwpl o locations mae gallu bod. Yay!
Iawn, ti'n cadw un o'r... Un o'r rhoi fall, gobeithio. Fach, un o'r rhoi araf, rwy'n meddwl. Fel rhywun sy'n chwarae lot o Helldivers yn ddiweddar. Mae yna un game enemy types dwi'n casau. Ie. Hynna di Race of Invisible. Ie. It's bollocks. Mewn unrhyw gem. Yr unig person sy'n cael neud o ydi Metal Gear Solid. Oh, god damn it! Ah! Sorry, rwy fi'n meso hwnna lan. Si lladd yn... Dwi angen prynu... Diwn. Nice. Okay, oh god, okay, yr un cofi'n hyn neu cael nhw seithi mewn i'r bloody thing. Dwi'n di brynu... Fucking bywyd. Same. Paid dynistrio rai tan. O, dwi'n newid i ddysgu yn tan. No. Neu'n cael o rai tan i seithi mewn i hyn. O, ie, chawr. Eich chwilio am pobl tan i ddod yn nhw yna. Are you fuck... O, dwi'n gallu, prynu life token i chdi, dyna. Na. Chos o'n fi ddipyn o... Ti'n gallu adfywio fi. Ond... Gwti. Bai syffar ynas. Ond be fi'n dod nôl pryd mae'r rwnd yn gorffen. O, nes i llawn nhw. Diolch ni. Mor dryst. Mor dryst. Maybe... fucking... Knobhead and all. Mae'n delayed, da. Beth sy'n delayed? Abram wedi alw. A dwi'n gwybod dwi'n mynd yn cwffio os yda 20 seconds. Uh-oh. Ah! We're tapped allan, game! No! Whoopsie! Sorry, rwy'n fi'n tabbed allan o fanna, dwi di marw eto. What? Oops. It's lladd pob. Yeah. Yeah, rwy'n ddim meddwl over back like a ambiance. Rwy'n ddim meddwl over ambiance hyn mewn y game pryd rwy'n i'n chwarae. Ie, sgynna fi ambiance o gwbl da. And like,
Kind of fel hwnna. Spooky. Dwi'n neud tren. Mae'n un ffyrnas mor galed. She can't be trusted. Mae'n i edrych am y ci. Fi dwi'n ghost. Ble mae'r ci? O, dwi'n ôl. Yay. Hwna ble mae'r thing. Ei, beth am di marw, ie. Na, mae fe'n just like ychwanegol i runes ydi e. Bob 10 runes Ydi'r, yn dod. O, hwnna bwtman hwyr. O, hanner pris rwy'n mynd i nôl fy gwn. Allan. O, dwi'n... So, allai gyrraedd y pack-a-punch mewn... Trio fe. Gyda bret gael un lefel arall y pack-a-punch. 13 seconds, na, do, shit. No! Oh! No! I cael fy tocyn bywyd yn... Luckily. Oh! Na! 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 Oh! Mae fi'n redig mewn i'ch trin ti. Oh. Sorry. Bai fi yw hwnna. Gwych. Oh my god. O, mae'na boi tan yma. Yeah. Come on, mae'n a couple yn nhw fi, come on. Seifiau! Dyna ti, boi o! Oh shit. Dwi wedi chwaffi ei gilydd flan! What? Iawn, fi'n nhw'n seithi un arall. Mae'r gun hyn, mae angen mag fwy, oh my days. Dwi'n methu cofio os rwy'n hyn yw'r, like, a gun o'i fi'n arfer dynyddio. Dwi'n meddwl yn mae gun. Yr M1 Gerard yma dwi'n eisiau i oedd. Ie, hwn yna bolt action, ie? Ie.
Ie, rwy'n fi'n hoffi'r y machine gun neu'r submachine gun. O, gwi fire guy yma, fire guy. Neis iawn. Oh, ma wedi gwneud e, yes. Oh, na! Beth gath yma? Rwy'n cael trapped rhwng rwy'n methu escape o. Oh my god. No. Oh my god, TLT. Oh, diolch. O, gyda fi, Oh, ti'n nôl. Nice. Ie, dwi'n gwybod. Mae wedi costio pack-a-punch i fi dda. Oh na, rwy'n flin. Di pack-a-punch ddim yn cynyddu wan, o'n pris. Ie, mae yn. Un fi'n like 15,000 now. 5,000 o fi fan hon. What? O'n fatha ail neu trydydd fi. What? Pack punch di 5,000? Nah, rwy'n mynd i'r pack punch machine. Mae un fi'n dweud hain un. Mae un di 15,000 i fi. A dim ond gyntaf i brynu chwaith. What? Bydd angen neud am? Angen rhoi'r intestines mewn i un. O, ie, bydd o. Gynnu fi un intestine, sydd dwi'n tafod yna. Ti angen mynd i fe, cerfyd i ffwrdd fe, cerfyd nôl. Mae'n mor i'r ti. Mae fy mor rhoi fawr yn gollwng nhw. Ei fa yma. Ie, mae Lucky's gyda fynd. Y be? Mae Lucky, mae'r lle cwn yna, jyst y ci yma. Ie, rwy'n mae dim yn gallu bod un lle yn y map ar y tro. I colli fy elixirs. Ac elixirs? Just to sylfoi, mae gen i un elixir. Iawn, gwy'n 4 intestine yma. Nice. Ooh, ysgyswch chi. Oh. Gael tafod o misel un? Ah, seriously. Ti be? Ti'n gael tafod o misel un? I'r thing. Un, ie. O, ti'n T-posio i fi. Love it. Oh god. Rwy'n mynd i criw. Os rwy'n like marw unwaith eto. Diolch yn fawr. Oh, rip. O'n i'n bod gyda amser, sorry. Dim problem.
ti'n creu. So dim ambient music i fys di? Na? Na. Oh, are invisible and irritating. Ammo, dwi eisiau ammo. Yay. O, ddech chi gyda fi gwair yn drws da. Oh Christ, yeah. Ti eisiau saif ar gyfer token ys. Yeah. Oh, dyma'r ci. Na. Na, rwy'n mynd i cofio. Dwi wedi rhoi fy pack a punch gun i ffwrdd, ddim eisiau fyd mwy. Na. Beth nhw'n galw fe ar hyn? Mae obviously ddim pack a punch. No. Eitha bob dim arall yn gema, maen nhw'n troi lor i chdi dilyn, ond cos oes dim respite o gwbl, ti byth i... Ie, methu dilyn e. Ti byth i dilyn o. Dwi'n dysgu da, ydy... Oh my god. Ti'n nhw'n friggin' difri! Oh my days, like... Who's it? Rwy'n gen i train mewn y ritual chamber thing. O, dwi'n siarad dwi'n ffordd. Is i iwsio ultimate fi, reit yn ganol. Nice. Mae'r infant sprint yn handi, cos yna dwi'n Yeah. abusio. Dwi'n fatha, y trick ydy, jyst rhedag pasio nhw, to nhw, a seithi to nhw. So ddim extra damage, ond ti'n cael mwy amser i lle hanno. Ah, fucking boi ma. Oh, dyna'r gun fi'n arfer defnyddio. Pavlov. Oh gosh. I'm mynd i cymryd y Pavlov. Ar fi cael life token neu pack a punch? Pack a Life punch! No! Whoops! Dwi'n ti, ti'n mynd fi? Lle mae pack a punch chdi? Dwi wedi gadael. I'm in troi drws, please. O, gyda fi tren bach handi ar o'n. Nes i sbwylio fo. Rwy'n flin. O, gisio pwysau cael level 3. Oh, what?
cael bloody level 3. Saying hwnna, rwy wedi pack a punch o, like, tree gun. I level 1. Do! Yeah. God. Whee! Oh, ring of health. God damn, ble nhw'n dod mor gyflym. O, uffern. Problem fi efo'r apron ydy, dim yn diddorol. A be? Mae jyst yn fatha bullet sponge. Mae'n... Yeah, mae'n un o'r bosses o'r, like, a game crew, feel. Os rwy'n cofio'n iawn. Alright, trio cadw un yn, like, fyw. Iawn, gyda un y fyw ar hwn dwi yma'n. Dragon yn Reef Tree. Hwnnw ti? Ah! Beard thing yn Reef 1. Witch. Beard, Witch, Dragon. Beard, Witch, Dragon, Dragon. O, Ah, piss off. un y fyw am y fi. Oh my god, nah! God, for fun on the button anchor. Oh, nice. Gynna fi... These strange symbols are a collection Gynna fi un y fyw am fi yma. of research. Nice. Cadw yn y fyw, ie? Yeah, kind of in view. They seem to be involved with the monsters she's created. 50 Oh shit. Mae'n sôn, you- man. Oh! Ble oedd nhw'n dod o'r like neb fan'na just then? Ond neb yn all... Allan oedd ni gyda'n... I don't know. We've like neb fan'na, we've been thrown around around like pimp. Oh, pissing hell. We've been lawr y corridor, nôl. Iawn, dda fi te. Oh my days. Paid poeni dwi di Meddwl mae'n like fast reload neu rhywbeth. O, mae'n just spawning o llefydd random, man. Cloi lawr y gantry. Mae yna side mission, like fan hyn. Ydyn nhw'n stopio chdi cheesio cadw un person yn fyw, ti'n fel? Gyda un boi Fatha. fyw. Ma' hwnna'n Gyda un boi sucks, like, fyw, hwnna'n- iawn. Os nhw wedi stopio hwnna, like... Beth ti'n gallu neud? Ie, gyda un boi dod ar ôl fi, iawn. So ni'n ar lefel 26. Frenzy Catalyst.
So'n byd frenzy am y boi yma, de. O, ti di marw? Yeah. O. Sorry. A ddim o'ch chi ddim mission. Na, dwi di. I'm mynd i trio cael yr Dyn ti? elixirs fi nôl. Ti'n meddwl elixirs chdi nôl, dwi'n mynd all hwnna? Y power-ups. Ti'n colli y power-ups os ti'n revive heb token. Oed? Ai. Lle ti'n ôl nhw? Dwi'n ar y waliau o like of things ti'n inject mewn i chi'n. O, dwi'n fach dan. Like you know, like reload speed. Ie. Beth di gael o fe, like Ie. like y holl stuff Ie, o'na. costio. Be? Ie, costio lot. Yep. Dwi'n gwneud tren mewn y main siambr. O, dwi'n ei tren efo yma fyd. Ond i hawl ni gyd. Dwi'n mynd clockwise. Health is still dwi'n rhaid i ffwr. Half price! Hanner pris! No! O, 45 na, dwi dal yn short a lot. No! What was... Oh, rwy'n mynd i mynd insane. Rwy'n mynd i, like, just... Rwy'n mynd i gwylltio. Mae na cwbl o redig at fi. Hynny thing arall, ti byth gallu revive i neb, cos mae rhywun wastad arna chdi. Yeah. Och, Yeah, trio cadw un fyw. Oh my god, mae 'na loads o nhw. Oh na, mae'n elite maker, no. Oh na, David geifio ar elite maker. Oh na. Shit. Dwi ti? Lan ar y tir. Dwi'n lytio newid dod o fyna. Rwy'n mynd i cael, mynd i nôl i'r, like a goat area. Oh, dwi'n hofio am i hyn. Cna fi iechyd gan 3 can. Oh. Abomination wedi alw, uh-oh. Mother has made these tests to protect the keys to her control room. They're almost ritualistic. What the hell byd i o? Oh.
Oh god, beth di yna? Rhywbeth sy'n frame lagio fi. Ah! Oh my god, mae'n redig! More goblin, what the hell? Mae'n insane, mae'n like... sprintio at ti. Ydy e wedi marw? Oh, no, mae heb wedi marw. Mae'n rhaid fyna. Oh, mae'n gallu sy'n trwy fucking coed. That's bollocks. Hell yeah. Fi mae level 3. Woo! Wow, max ammo am hynna, ideal. Beth di yna? Bird. Oh god, piss off, please. Just fuck off! Right. So basically ni angen symud like gargoyles rownd y ochr I pwyntio i'r symbols sydd ar ochr y thing. Oh my days. Ah! Ble mae'r... Dwi'n di just protectio chdi. Diolch. Okay, da ni'n hwnna. So chdi'n stopio rhedeg y ffwrdd. Thing. Okay, just un hwnna angen symud ar y meddwl. Nice. Oh my god. Ooh. Gweld dim byd. String o sia. Hey, come on, Mr. Goat. Let's mynd. Dwi'n actually nuts. Da ni fe yma yn chwarae hwn a ddim chwarae Helldivers. Yeah, be yn y byd. Angen escortio'r goat. Come on, Mr. Goat. Cadw un yn fyw, ie? Yeah. Ble mae'r goat wedi mynd? Dyna'r goat. Oh, mae'r pack-a-punch un level fi yn rubbish. Come on, goat. Beth di goat? Ydy'n oen? Gafr. O, Owain di hwnna. Owain sy'n... Oedd hwnna, dim gafr. Oh. That was a lamb, not a goat, swn i'n dweud. Oh, it's a lamb, is it? Oh, sorry. Swn i'n disgrifio hwnna fatha... Swn i'n disgrifio yr readily available assets maen nhw'n defnyddio hwnna yn... Oh, no, ddim yn lamb. Na di? Mae'n edrych fel lamb, yeah. Ie. Sorry, rai just ddim yn... rai ddim yn gwybod fel lambs o fe goats. O, mae'n... Ie. Wel, goat efo fatha bafr. Yeah. Oh. Mae'n ti'n llawe. Mynd am hynny fo? Na.
O, go, mewn fan'na. That poor little thing. Tasty murder. Oh, Christ, ni angen lladd nhw mewn y cilchyn. O, ti'n mae gen i fi, gad criw nhw dod yma, a dyn gai wneud... Hynna. Sudden death. Oh, yeah, hwnna'n actually eitha da. Ni angen gadael nhw dod mewn y cilch. So just a handy os o'n dda. Oh my god, eisiau bod yma o. Dwi'n, na i... Dwi'n no way yn cael chi fan'na, ie. Let me symud y camera lawr. Ddim meddwl o Morgan yn dod nôl. Mae cael nhw'n y ffucking hanner cilch na'n annoying. Yeah, man. Dwi'n trio fatha... Wedi gongol yma. Yeah. Mae'n cymryd mor blwmyn hir i lladd nhw. Oh, Nico Hulkenberg mynd i Sauber. Blwyddyn Yndi? nesa. Pwy sy'n... Botas sy'n mynd, mae'n gorau fod. Yeah, os rwy'n fi'n dewis. Meddwl byd nhw'n probably cael gwared o Bottas yn lle Zel. Mae saws yn ddod... Di'r gwahaniaeth yn y ddau rwan ddim digon i chdi dewis Botas. Ond Yeah. purely skill alone on. O, roedd Bottas yn... Ti'n lle dweud efo rei drivers, mynd ddim yn cyrraedd lefel yna, wedi bod mor uchel. Yeah. I mean, like I then mewn... Dechrau efo Williams. Oedd o. Mynd i Mercedes. Ac ddim really... You know, mynd yn really ar ôl hynna. Cos o'ch chi'n gwybod ar y pryd, I'm going to Sauber to make it a front-running team. O'ch chi'n gwybod that? Na, met, ti'n mynd... Na. Mynd i'r tîm sydd ar basically gweilod y grid. Definitely ddim gwneud hwnna. Os ti ddim angen, like... Oh, mae'r elixirs fi wedi I'll set off, God's sake. Oh, shit. Redig lawr i trio cael fy gun nôl. Rwy byth mynd i cael pack-a-punch, ail pack-a-punch ydw i. No, lot o'n dda. Ni da yn ein.
O, hanner pris. Ie, fi wedi gael am. Hell yeah, ydw fi gallu pack punch o? Yes! Fi. Oh! Yeah! Haindai, pack a punch! Diolch, Emrys, legend. Ti'n really shit there. Mae gen i fi ddigon o pres cael 4 yma de. Ond o'n i byth wedi cyrraedd o. Level 4, my days. X, eisiau gofio amdano fo? X. Pwysio X. Pam, beth sy'n X? Pwysio X. Oh yeah! Ych a fi. Oh my god. Hefyd, rwy'n hoffi like, y rai mawr. Os ti'n seithi nhw, maen nhw'n just like llaf roi rwn nhw. Wrth i fyny, lle. Yeah. Eisiau cadw un yn fyw. Yeah. Yna loads of fi. O, oes? Yeah. On my way. I say loads, mae'n like pedwar. Dŵr ti. Di enwch ddim fyny, lle. Yn y siambr. Yn y siambr. Yn y Chamber of Secrets! Mae'n weird, eto, cyma rhwng i Helldivers. Di Yeah. stress y gem yma ddim yn hwyl fatha di stress ti'n cael yn y gem yma yn wahanol math o stress i ti gael yn Helldivers ynddi. Oh yeah. Ac yma sy'n un gem yn really fun i chwarae all ddim. Wel fel po, mae hyn yn just basically COD zombies, ydy e? Yeah. Frenzy Catalyst. Oh no! The power has failed. Quickly, you need to find the backup generator. Oh. Hyn, smin... Mae'n bloody mynd tre. Sut mae hyn yn hwyl? Just... Y boi ma'n i ben dros y. Yeah, rwy'n casau bullet sponge enemies. Yeah. Ma'n ddiog. Yeah. Ti'n... Rwy'n wedi anghofio am un hyn. Friggin' hell. Neu ein llaf nhw mewn y cylchyn sy'n symud! O, dwi'n te, na tychlan. Lan yn y engine room. Dwi'n joio sy'n sydd wedi hynna fewn ffordd chdi mewn i'n gwybod. Ti ddim yn gwybod yr engine room, Emrys? What the hell? Or ti'n meddwl ti'n cael like, a mapio game hyn, like... Lawr fel ti. A dwi'n mewn i'r celch. What? Ti'n meddwl? What? Okay, dwi'n di... Sut oedd hwnna digwydd? O'n i'n rili sbio be ni'n neud. Just yn adfywio. Oh, what Beth am di?
Byw o 27,000. O, so rwy'n fi'n it's bron people. cael ti nôl. Rwy'n fi'n bron cael ti nôl. O. Ma... Ie, tocyn bywyd, ie? Ie. 5,000 eto i fi. Sut dyn ni like o things ti, just like more cheap te? Just o tocyn bywyd. Ond, ie. Rwy ti dweud efo pack o punches ti ddim yn cynnaflu Ond hefyd. nes i cael jaman o... nes i cael y half price na. Ie. So o'n i'n gallu fforddio 2 pack o punch yn syth. Oh my days. What was that? Hot marrow. Just like... Like that, not happening. Oh! Be digwyddodd? Nes i iwsio super duper move fi. Nice. Ah. Right, ble ni'n mynd? Yn bo? Oh, nôl lawr ni? Nôl lawr i'r stafell lawr? Ah. Mewn ni'n agor y drws nawr. Ionix wedi dweud, ydy hwn dod efo language pack Cymraeg neu oes na mod? Na, mae'r Cymraeg mewn y game. Ond mae'n just like a UI. Yeah, Mae ddim... Mae'n elfen yn ymwneud. Yeah, mae like a UI a like a text mewn Cymraeg. Mae mewn y settings. Ond mae like a voiceovers a voice actio dal. Dal Saesneg. Ond ie, roedd Morgan o'n chwarae wedi... Cyfrannu. Yeah. Wedi translate fel bron hanner o fe. Oh, Jesus. Infinite ammo! Hey, mae'r drws wedi agor. Ai hwn di'r diwedd? Ie, hwn yn y boss fight. Rwy ddim mynd lawr fan efo. Just level Ie. 2, pack a punch. Dwi eisiau... O, gyda fynd yn... Level 3 pack a punch, 30,000. Oh, navy blue. Oh, run after the ammo. Ble mae'r... Dyna fe. Dweud un peth, mae'n redig hell of a lot gwell na i fer on. Y game hyn. Ie. Rwy heb cael unrhyw slowdowns. Like o Ges i gwbl. slowdown pan aethon ni ar Abomination, da. Yeah. Mae'n ffes random story beats, da. Mae'n yma diary rwy'n. Dwi'n dda... Yeah, pob tro ni'n gwneud like main mission mae hi'n siarad. Ond diolch, ti'n methu fatha... O, dwi wedi lladd fy hun! Ti'n methu interactio efo hwnna. Cos ti'n...
Oh, hwnna'n annoying. Off. Ti'n gweld chdi? Na. Shit. Rhaid just abusio yma, ta dyn ni. Roedd ddim yn prynu life token. What? Rang pack a punch. Oh, mae gen i 16,000, so rwy angen... Oh, fine. 5,000 am life token eto. O, gwych, dwi wedi colli fy holl elixirs hefyd. No! Cael elixirs eto. Ti'n mengen nhw? Slows you down. Mae'r un ceffil specifically yn speedo ti lan. Literally, mae'r... Pack punch rhyw 2 nawr yn gwneud mor... Dwi... llai. 5,000 i ffwrdd o cael... Oh, what the hell? Cypins 4. No ddim fair. Good things happen to good people. Like. Sorry, boys. Oh, blimmin' hell. Wel, free ammo. Chi ar y final nawr. Ni'n bron o goffan dy bol. Oh, hey, Morgan. Hiya, sorry am hynna. Yeah. Ni'n joio dywedd gloc y ffroes. O'n i yn clywed yn y cefnder ar fy ffôn. Gael cymhariaeth gyda the Helldivers sydd yn flavour of the month ar hyn o bryd. You know. Flavour of the month? Well, yeah, come on. Chi ddim di chwarae mwy na mis worths of gemau yan fe, surely. Dwi'n meddwl ni byth chwarae gêm arall. Oh my god, it'll never top Worms. Actually, y ffaith bod chi di llwyddo i gael rhywun sy'n siarad Cymraeg ar ein Discord i ymuno gyda chi mewn co-op arall, mae hwnna'n dangos faint mor poblogaidd yw e. Byddwn i'n dweud, mae hwnna fel litmus test. Mae hwnna fel amazing passing a mark. Tiod, mae'n pasio'r prawf yna. Pwy? Na, fi jyst yn dweud, y ffaith bod... Tio, mae dy ti doi ffrind ar wahân i chi'ch dau sydd yn ymuno gyda chi yn y Discord chat a stuff, a voice calls. Tio, mae hwnna'n rhywbeth... Mae hwnna'n dangos faint mor dda ma fe. Ynddi. Wel, ni gallu cael ffrind, Morgan. Ie, mae'n amazing. Na, fi ddim yn dweud, fi methu gael ffrindiau. Na. Dyna fe fi'n dweud. Pam gymryd fi'n trio esbonio fan hyn. Fi'n dweud bod e'n pasio'r prawf. Ti'n gwybod pan neith... enghraifft, cofio pan neithon ni trio wneud Fall Guys. A oedd hwnna yn anodd achos oedd rhaid lobby a wedyn, os oedd un person, achos oedd angen gymaint o bobl mewn un lobby, os oedd un person yn gadael, oedd rhaid stopio'r gêm.
Wel, fi'n teimlo gyda'r game Helldivers na, o'ch chi wastad yn cael 3 person a mae jyst yn peth teyrn i faint mor dda ma fe a faint chi'n joio fe. So, Joking aside, ydy mae'n game berffaith, ond mae o yn endearing hynna. Lle dwi ddim yn meddwl fod hwn yn... Ond mae Helldivers bron prides itself o tim rhwystredig, Ie. A mae'n gweithio. Cos dwi'n meddwl, mae'n... Ond mae fe'n game gwahanol iawn i hwn. Bydden ni ddim yn rhoi yn yr un genre category hyd yn oed. Swn i'n reid yn yr un vibe, de. Just y ffaith, mae o'n stress shooter, Yeah, suppose. Holl pwynt o di stresio chdi allan. Mae hyn yn just... Fydda i ddim yn rhoi hyn. Hyn yn yr un fath efo COD Zombies. Fydda i ddim yn rhoi hwnna chi COD Zombies, Swn i'n gael hwnna'n stress shooter. COD Zombies, rwy'n joio COD Zombies, ond... Mae'n rwy'n joio fe, ond rwy ddim yn chwarae fe often. O'n i byth yn chwarae fe rili, de. No. Dwi yn barod i fynd i'r boss yn dro o'n byw o Pack-a-Punch 4. Ti'n barod efo Pack-a-Punch 4, i ti? Ynddo. Mr Pack-a-Punch 4. Wow. Nes i neud y thing na o ddim marw. Hei, dyna'r tactics. Ti'n game y profiadol pan ti'n gallu spout o hwnna mas casually ar stream. Chwarae teg i Owain, o'ch ti wedi gadael ni Morgan. So oedd rhywun gorau cymryd y mantle o... Cam i fyny, I love it. The mantle o marw really cyson. Owain's been doing it with gusto, hynna. Dio beth, diolch am cadw'r cysondeb streams ni ar dynamic. Mae'n rhaid cael rhywun sydd just ddim yn gwybod be maen nhw'n neud ac yn marw heb trio, really. Enw fi Morgan. Yeah. Yes, actually, yeah. Heddiw wedi chwarae Fortnite ar Switch os oedd ddim byd yn wrong am hynna. Hey, come on now. Convenience yw e, weithiau, os yw'n lan y grisiau, mae'r kids just yn setlo i mynd i gwely. Dwi wedi call i chdi allan ar y convenience thing, iawn. Sy'n fy Steam Deck, Oh yeah, that's true actually. Yeah, good point. Yeah, alright. Digon teg. Mae hwnna'n lot fwy pwerus. Yn ollol. Dwi'n cael goch ddim eisiau handheld, that's not my issue. Na. Just bod chi pigo'r un fwyaf gwan. Yeah. Och di literally chwarae Fortnite PowerPoint Edition. Yeah, true. Yeah. Oh well. Anyway. Yeah. Mae'r gem ar i fi mewn mood. Yeah. Ond rwy ti mewn mood. Yeah. O ti a mewn mood cyn dechrau'r game yma, Emrys. Projection.com. No. Mae'n debech ti o cael Pack-a-Punch arall. Yna 28 fil. Mae stupid dwi'n mynd i rhannu pres efo chdi. Ie, bydd hwnna'n cool. O, neu prynu stuff iddo fe, ie. Dwi'n meddwl 5,000 fan moel. Dwi'n angen y 5,000 na. No. Pam dwi'n cael reidrych chdi. Si fi rhannu gameplay fi efo chdi. Rwy'n mynd i adeiladu train a just dynofio ultimate arnyn nhw. Ie. A fi ddim yn meindio, fi'n gwylio fe ar y stream, yn oce. Mae'n delayed, de. Ydy, faint o delay ddo, cwpl o eiliadau? Dim clem. Wy'n live, O, cool, na i cael look ar un yna. Diolch yn fawr. Yay! 30 fil. Wehey. As soon as rwy'n prynu hyn nawr, ni'n mynd i cael hanner pris. God's law. Yeah. Okay, mae gen i ar... O, rai 100% angen bloody rai elixirs. Iawn. Dwi'n di awgrymwyd o'n i aros o yma. Ta mae ultimate ddau gyda ni.
Ie. So gwyd ni'n diown i'r boss efo'r ultimates ni'n berod. Ie. Rwy angen elixirs, though. Cant oherwydd. Mae'r box yn slog. Yeah. Iawn, let's do a loop then. O, O, mae'r wallaeth sydyn. Dwi am... Lovely. Be dwi am wneud hefyd, agos dwi'n team player, dwi ddim am seithi neb o'n. So ti'n cael yr holl... So Point. ti'n cael y kills. Oh, friggin' reload! Come on! Be na i di, na i just, fatha... Alla na i helpu weithiau. Right, ydych chi wedi nodi yr unrhyw cyfieithiadau chi di teimlo, oh my god, mae hwnna'n offensively wrong. Na i ddeitha chdi Yeah, off-stream. Yeah, dweud fi off Yeah, stream. Morgan, roedd na'r perk just now. Roedd yn dweud Morgan sucks. Ond oedd like... Oh, Beth ydi hwnna? Ie, fi di cadw hwnna mewn. Mae hwnna just achos fi'n digon Go fe. cool i wneud sport ar ben fy hun o fewn game. It's okay, No. it's okay. Oh! Dyn nhw ddim hanner mor creative hynna. Ond, I know. Mae gen i fi stwff i wneud off-stream. Okay, cool. Ond ie, bydd hwnna'n really handy achos Ond- gallwn ni wrth gwrs mynd nôl atyn nhw a dweud, right, nid fi sy'n wneud hwn, please newid hwn. Neu falle fi sy'n wedi wneud e, a fi eisiau cymryd e nôl. So, Ie. bydd hwnna'n really, really handy. Achos ar diwedd y dydd, ni eisiau hwn i llwyddo a bod y Oes. lleoleiddiad yn dda. Mae'n digon cynnar i gallu wneud unrhyw newidiadau. Maen nhw yn nghanol wneud updates trwy'r amser, so bydd e ddim yn lot i fi ddweud, right, please, ni wedi cael bach o adborth o'r cymuned sy'n siarad Cymraeg sy'n chwarae gemau. Please newidiwch hwn i a cynnig opsiwn gwell. Byd nhw wrth ei boddau dy hwnna, a fi ddim yn meindio, does dim byd gwaith na cael rhywbeth a ti just fel, hwnna ddim quite yn gweithio. So, Dwi heb Ie. cael ei proofreadio o gwbl. na? Oedd yn ei bethau wneud ar stream. Okay, fine. Hwnna'n rwystredig i fi, achos Right, rwy'n mynd i wedi cael elixirs. cysylltu a trio wneud yn siŵr bod e. But dwi ddim diwedd y byd, dwi ddim yn great, ideal, ond fi'n siŵr gallwn ni datrys e, so all good, all good. Wish I could have gone, do. Fi lladd yr boi yma, i chdi cael lefel arall, tan agos. Un funud gadw i just mynd i cael yr Iawn. health Dwi'n potion. literally cerdd o'n cilch. Oh. Ble ydw i? Efo Ie, laser. Ie, newid ailwytho i reload, lol. Actually, reload ailwytho. So be, dwi'n derbyn hwnna well. Ia, mae gan gyda fi conversation i gael efo chdi Okay, yeah. off-stream. Fine. Ie, rwy'n un da, Ionics. Oh yeah, bendant. Mae mwy o awgrymiadau ni'n gallu cael y gorau byd. Ie. Fel eisiau gael dy boi yma fyw. Ie. Un funud. Faint ydi ein hyn? Oce, ti cael llafu. Divine on 35. Nhw di bloody trwsio'r cheese strats ni, Morgan. Oh na. Y dau nhw, like Wna, y ie. console fan hyn, neth major arno fe. Ac hefyd y grave ti methu cifio ti o ddweud yn mwy. Oh, oedd y bedd thing yna yn fel go-to o dde. Ie. Ti dal angen Rodgers. kills dy... Ie, ble nhw? Mae'n like neb o bwysi. Ie, maen nhw'n gyd o fe yma. Gall Mae'n dod dod o nhw. lot chdi. Ie. Oh O, shit. ti'n fawr. Un o'n nhw jyst wedi dechrau sbonio. Aw. Mae'n rili rhysredig dim seithio hyn. Oce, ti gael ti dechrau seithi, mae gen i digon na am elixir. Oce, rwy'n meddwl, efallai mae gen i popeth. Ti'n fawr un yn yr starting area. Na.
Hwna'n just up o'r bullet speed, yeah? Like a firing Yeah. rate, dwi'n meddwl. O, ti efo automatic rifle yn ywyd? Yeah. Ai, ai, ai. Os dwi'n gallu cael 65,000 wan, allai cael haen 5. Faint o bloody amser mi hwnna'n cymryd? Na, rhaid stuck! No! Oh, Jesus Christ, dwi hwnna'n agos. Ah! Oh, jeez. Dwi'n ôl i'r twnnel, yn i thinio'r herd. Yeah. Mae'n friggin' invisible then, rhywle. O, nhw yw'r gweithaf. Nes i glywed ti'n dweud hwnna cwpl o weithiau, fi'n hollol cytuno gyda chi. Mae unrhyw gelyn sydd yn tryloiw, it's just ridiculous yn dweud, just silly. Trylew. Tryloyw yn dod o trylew. Yeah, Argentina. Ar ariannin. Pamlaen. Yeah. Sy'n chi'n rhaid i fod yn Patagonia? Ie, fi wedi bod. Do? Es i draw fyna am cyfnod Eisteddfod, wel, dydd go dewi. Ie. So dde'n eitha cool gweld nhw'n cynnal Eisteddfod yn y capel fyna. Ond es i i'r bit lle Chubut, es i ddim draw i ochr... beth yw'r ochr yr Andes yn y mynyddoedd? Dwi'n gwybod, ti'n gwybod mynd Ie, ond basically mae yna bit sy'n really lovely ar thing. Es i just i'r bit lle wnaethon nhw glanio a Chubut bit yna. Ond ie, oedd dal fel cymuned yna a stuff. Oedd e'n really diddorol. Nice. Ie. Cos hai fi fod yn onest, dwi'n licio meddwl dwi'n reit knowledgeable am lot o stwff. Dwi'n licio disgrifio hyn yn worldly, da. Ond mae gwybodaeth fi am De Amerig... Ia, mae gwybodaeth fi am De Amerig... Actually, rwy'n mynd i just prynu gun, sorry. Reit gwan, de. Okay. So. That's alright. Dwi'n gwybod pam, quite, still, just one of those things. Well, you know, dwi ddim yn rhywbeth sydd yn syllabus yn yr ysgol, ydy e? So, ar wahân i deithio fyna, neu wneud rhyw project specific, bydden ni ddim yn disgwyl bobl gwybod lot am fe, really. Let's spin, boss man. Annex wedi gofyn, beth yw'r broses i rhywun helpu gyda cyfieithiadau? Ddim dyn AI. Ie, dyna yw'r peth mwyaf pwysig. Ond, ynglyn â beth, neu cyfeithiadau Cymraeg, efe dyna... Efo'r game hyn. Efo'r game hyn. Fi'n credu, mae probably thing adborth. Gallech chi gysylltu gyda Wales and Drag. Fi eisiau rhoi lot o fel cynigion. Os chi eisiau rannu fe ar Discord ni, gallai pasio fe ymlaen, achos i... ysgoi lots of bits and bobs. Os ti eisiau gwneud hwnna, bydd hwnna'n rhywbeth. Neu chi'n gallu cysylltu probably gyda Wales Interactive ei hun. Bydd gyda nhw fel tab ar wef a nhw fel contact form. So dyna'r opsiwn arall. Ond na, fi'n credu mae hyn yn scenario lle mae rhaid i ni mynd at edrych trwy hwn. Gael, falle mae'r ochr playtesting ddim di digwydd o ran y lleoleiddio, achos does dim loads o bobl yn gwybod amdano fe eto. So, dyma pam mae streams fel hen o mor bwysig i ni ail-asesu a meddwl, wait a sec. Achos o'n i'n rhan o'r cyfieithiad, nid fi sydd cyfieithio'r holl beth, ond o be nes i, ni'n mynd trwy stringent thing, fi'n cael pobl i profi, nes i dangos i Emrys a Owain a ni yn gamers, so ni yn gallu cael teimladau cryf, achos ni'n passionate am gemau. So, falle mae angen just edrych ar yr
fe gyd eto, a fi ddim yn dweud bod beth fi'n neud yn berffaith chwaith, falle fi angen gwella ambell i beth, ond fi'n credu bydd nhw'n digon fodlon cymryd yr adborth a neud rhywbeth amdano fe, so nhw'n mynd i gwerthfawrogi fe. A hefyd, wel, os ti'n siarad am games eraill yn gyffredinol, dwi'n meddwl, ti wedi cael profiadau chdi, ti'n gwybod bod yn humble fyd, ie. Di rei pobl misio cyfeithio games yn y gwrs. Na. A rhaid chi ddim cymryd yn bersonol, ie. O, ie, god, na. Ei, mae fel unrhyw darn o gelf neu beth bynnag, ydyw e, rhywbeth celfyddydol, mae'n rhaid i chi roi eich hun mas yna, a bod yn barod am... rejection. Yeah, adborth. No, rejection, I love it. No, ddim necessarily rejection, ond... Ie, ti'n gwybod yn barod am hwnna, ond just unrhyw fath o adborth, mae'n bwysig cymryd ymlaen i gallu gwella, datblygu a gweld pethau o be mae pob... Mae pawb yn mynd i gael teimladau gwahanol. So na, fi'n credu mae'n holl bwysig i allu cymryd a addasu a esblygu unrhyw beth fel hyn. So, ie. Ond, mae just... O'n i ddim yn ymwybodol bod nhw wedi gorffen yr ail hanner tan 3 diwrnod yn ôl. So, i fi, mae hwn yn surprise i weld, a os oes cwbl o bethau sydd ddim cweit yn iawn, ni gallu mynd at nhw a dweud, reit, fi ddim yn siŵr, ond falle newid hwn. Ond, ar y llaw arall, mae'n really bwysig i cynnig opsiynau gwell iddyn nhw. Mae'n neud yn haws wedyn, os ti jyst yn dweud, mae hwnna'n crap, ddim yn dweud bod, ond os ti ddim yn actually cynnig opsiwn gwell, dyna sy'n mynd i sefyll, nes bod yr opsiwn gwell wedi cael ei awgrymu. So dyna rant fi drosodd, ond Ond tegwch, maen nhw wedi llwyddo i lleoleiddio gemau yn y gorffennol, a so ni wedi cael unrhyw broblem o gwbl gyda nhw, so mae hwn just yn gêm bach yn wahanol yn y stael. Ond eto mae'n bwysig bod pawb yn hapus gyda ac yn deall beth sy'n cael ei ddweud ac yn y UI hefyd. Ni angen mynd i'r chamber lawr y grisiau, mae yna drws rhywle. Ie, dwi'n ymlaen o yma. A dwi'n jyst mynd i fewn o fo? Ie. Onyx wedi dweud, meddwl bod yn amazing i fod yn onest i gael meddalwydd gemau yn Gymraeg. Wel, y joc fyna di dde, yn y 90au canol, o'na lot o meddalwedd Cymraeg. Cos o'na lot o bursaries, Windows 95 a Windows 98, efo meddalwedd Cymraeg, Ie. Sy'n... Lot o hwnna'n gwleidyddol. Ti'n cael llawer tan. Lot o hwnna'n gwleidyddol. What the hell is that? Ie, educational, ie. Ie. A pwy sy'n mewn grym o parti gwleidyddol ar y pryd yn gefnogol neu yn gweld gwerth. Chain whip thing. Achos all well and good dweud y cynllun ma o miliwn o siaradwyr erbyn 20, 50 neu beth bynnag yw e. Gynna fi... Barn fi am hwnna de, erioed ydi. So well gynna fi 500,000 o pobl Cymraeg, siarad Cymraeg. Sy'n defnyddio fe mewn ffordd... Sy'n defnyddio fo o safon ac yn ddyddiol. Na 1,000,000, 2,000,000 sy'n gwybod sy'n dweud helo, hoffi coffi. Hoffi coffi, What do you mean, hoffi coffi? Well fi hanner neu chwarter numbers. So be fi'n ni dweud yw fel quality dros quantity o ran actual defnydd yr iaith. A bod e'n iaith fyw, dyna'r big tagline arall. Cos mae gynnu fi... Cos dwi'n abod... O, bom oedd yna fe? Ie, bom. Paid mynd ar y main yna. Ie. Yn brif o fo? Na, Ben roi nhw lawr, ie. Ie, paid cyffro dde. Christ. Chi'n mynd i wneud hwn. Oes,
mewn y fersiwn Cymraeg o risg OS. Mae'n o fersiwn Cymraeg hwnna. Which dwi efo. Nice. Siwr e... Pobl yn y cynnal nath nhw. Pobl yn y beth? Ond y cwmni yn neud fatha Oh, right. ysgolion gogledd o blaen. Oh, okay. Oh. O risg OS yn hen. Yeah. Operating system. Ah, okay. Ei, ti'n gwybod pwy? Y boi na Rhys o Prifysgol Abertawe, mae fe'n gwybod ei stuff am hen cons... O, ti'n gwybod? Yeah. Computers fel. Yeah, micro, really diddorol gran o fe. Mae fe lan fanna gyda'r trays a cories, ond actually o ran y stuff Cymraeg, ti'n gwybod? Yeah. Oedd hwnna'n really diddorol clywed. Fi'n siŵr bydd dy fe stondin yn rei steddfod, os ti'n mynd draw. Ie, sbyn o fos. Mae'n mynd yn damaged, hwnna'n cool. Okay, Yeah. hwnna'n neis. Mae'n cael damage model. What the hell was that? Mae'n cael phases, Emrys, mae'n cael phases. Oh, navy blue. O, beth yw hwn? I don't know. Oh, sugar. Beth oedd hwnna? Dim gwybod. O, chi'n agos nawr, ddo. Chi'n agos. Yeah. Sorry, ond gallu bod yn rhyw fath o cheerleader yn y bit diwedd yma. Diolch. Sorry. O, na! Oh! Emrys, no! Oh, god. Oh, ti'n gallu aidfywio. Oh, diolch shit. Beth. Na, Rwy'n dod at ti nôl! O, chi'n nowhere. O, chi'n Rwy'n- nowhere. Cant Na, y cant, byddet ti gath i ddim. cael ti No, nôl. na, Cant y cant. No Owain, way. come on, Cant y bad. cant. Cant y Can't cant. fwydio gorffen it off now, come on. Cion couple of buledi off lladde. Go on. Oh, come on. O, Oh, no! y llawr ydy e. Yeah, llawr sy'n dod i mas. Just cadw symud. Mae'r strat o llithro ar y llawr yn un dda, fi'n credu, os ti'n gallu neud e. Mae Owain gyda hwnna lawr i Yes! ti. You've severed the link. Nice. O! Er y mod yn ofni, nid dyma'r olaf i ni ei weld ohono. Clywys mam yn siarad am A way in which to ddiogel, ffordd i ddelio ar rhain, treduriau dylap arf wedi gynllunio i'w lladd. Yn rhaid i bod hi wedi gwneud hi. What? Okay. Rhywbeth cyfarwydd yma'r... O, okay. Diddorol. What? Beth ydyn ni'n dweud yma? Ie, ni gallu gadael na. Sa'n siŵr beth mae hyn yn gwneud? O, oce, y we? Oce, y gadael. O, paid mae'r okay. Oh my god! Oh, na! Oh my god! Oh! Oh my god! Ti'n gadael mewn amser? Oh, hwnna'n cael Oh. Emrys. No. Oh! Oh, Oh! Oh, please, just byddwch yn ofalus, please. Dyw'r llawr ddim yn neud y thing yna ragor, so bydd rhaid i chi just... Oh, sugar, maen nhw... Mae'n Gen ti gormod ddim fan hyn, sorry. bywyd. Emrys. Na, dwi'n methu anyway. Oh, mae hwn yn greulon. Am ffordd i orffen. No. Dim fel hwn. Nid fel hwn. Nid fel hwn. Oh. Oh, God. Oh. Yeah. Ti'n cofio tro na pan oedd Josh yn chwarae? A oedd e just wedi clutcho fe. Bydd rhaid ti'n neud hwnna nawr. Dim yn press F to leave, mae'n hold F am... Oh, Yeah, ages. Oedd e fel 10 eiliad cyfan. Oh, na. Oh, oedd hwnna'n good. Be bynnag nes ti fanna. Oedd hwnna fel special neu rhywbeth. Yeah. Wow. Nes i Oh, safio what? hwnna'n berffaith. Ti angen rhedeg o na. Yeah. Na, mae'n fine. Rwy'n gallu train am yn y room hyn house. Dwi'n Yeah. yn stopio. Mae'n dal phase, rwy'n meddwl. Ie? Oh, yeah, 3D8. Oh, na, fi ddim yn siŵr, actually. So, mae rhaid ti lladd 3D8? Na, Oh, hwnna'n wedyn- round. Oh, okay. Rown 3D8.
Wow. Oh. Yes, go on. Ti'n gallu neud e nawr? Neu di o'n rhy risky. Ie, bydd e wedi bod yn nice touch yn credu i gallu prynu dy ffrind nôl mewn i'r gêm. Ww, amcan newydd. Amser yn weddill. 1 munud, 10 eiliau. Stopiwch yn neithiwr o'r elitaidd. Oh, shit. Uh-oh. Uh-oh. Clutch.com nawr. Oh, beth ti'n mynd i neud fe? O, nes i fe! Oh, nice. End cutscene. But yn newydd. Oh, da iawn. Damn, edrych ar ffaith ti di llaf, Emrys. 1,000. Wow. Di bod wedi gwneud marwolaeth. Marwolaeth, that's a Morgan numbers there. Yeah, ti'n iawn. Ti'n iawn. Hey. Oh, God. O'n 14 o, mae'n dweud i ti. Nes i ddim marw 6 gwaith da. Na? 100%, 2, no way mwy na 3. Edrych nôl ar y fod. Yeah, dwi ddim fel arfer yn cael yn wrong. Ond yeah. Ti'n mynd cofio'n intro lle ddech chi ond gyda 2? Na, fi ddim yn cofio hwnna. O, edrych yn rei, penglog y dieithrin. Mwgwd. Sample uwch o blodwyn fitrol. Beth yna? Beth yna? Dim Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn siŵr chwaith. Na. Nodiadau. Oh. Nice. Cora. How Beth much fi? did... Oh, creepy. Cool. Yn eitha cool. Yeah. Penglog y dieithrin, mae hwnna'n really rhywbeth wahanol yn dyw e. Oh shit, Wow. what ydyn? Gallu upgradeio LY uwchrafio. Fe di rhaid, gallu ma'n cael like perk points. Elixir Okay. bywyd. Cnaf eich iechyd gan 47%. Mae gael i 12 yn nhw. Nice. Wait, dwi'n permanent. Dim clem. Ultimate score. Okay. Beth i hwnna? Beth i gair hwnna? Lawndal. Iawndal. Iawndal di fatha ffein. Right. Beth di fanna? Be? Beth di page yna? Addasu LY uwchrafol. Mae fel mae'n like ti gallu just mae'n upgrade 0 elixirs te. That's cynnydd y iechyd. Sydd rwy'n uwchraddio hwnna. Okay. Sydd stallion. Stallion. Yeah, fi'n siŵr nid stallion oedd e pan nes i roi e fe. Na. No saying, achos ma' 'na gair am hwnna. Dod o ffarm si, o fel cefndir ffarmio, bydden ni ddim yn dweud stallion. Ond falle eithon nhw lawr y thing o bod yn enw, ond rhaid bod yn... Yeah, bydd ddim yn... Ond, you know, mae pawb yn mynd i gael syniad gwahanol, bydden ni'n dweud... Roedd fe hyn yn mewn March. Nid ti'n mynd i stalwyn. Stalwyn neu march. Oh, yeah. No, oedd y cyfrifiadau cyntaf ti mewn yr early access. Dwi'n meddwl ni wedi chwarae hyn mewn Cymraeg, ydyn ni?
Yeah, Oh. ni wedi. Gall mynd edrych ar y hen Ie, vost. gallwn ni. O na, mae dy fi'r Excel sheet, so fi'n gwybod beth fi wedi rhoi mewn. You know what I mean? Ie. Sym rhaid i fi, fi gyda'r timestamp yr e-bost o popeth, so dyw hwnna ddim yn broblem. Ond y peth yw, fi ddim yn eisiau pwyntio unrhyw bus, fi jyst eisiau fe'n gwella. So mae'n gwych, falle gallwn ni roi ar y Discord, just rhaid, os unrhyw un gyda unrhyw cynigion gwahanol, os chi wedi gwylio stream neu yn chwarae trwy'r gêm, gadael nhw gwybod, achos mae fe'n really bwysig bod nhw'n cael yr adborth yma. Achos diwedd y dydd, ni gyd eisiau hwn i lwyddo, a ni eisiau'r elfen Cymraeg o fe bod y peth, yn rhan cryf o'r gêm, nid yn rhan sy'n ddim eisiau bod yn negatif, ni eisiau just fe gwella a bod yn rhywbeth ni'n gallu bod yn proud bod yn digwydd. March. March. Byddwn ni'n dweud. A fi'n siŵr dyna be nes i danfon draw. Mae'n mynd i bother fi chydig, so byddwn ni probably yn mynd i edrych trwy fy nodiadau a beth fi wedi danfon nhw. Ond dyna'r unig fel soon voiceover. Fi'n hoffi hwnna. Allan o fod yn llais fi. Mae'n ycha fi, dau, di hwnna. Lle mae ycha fi... Mae'n just y banner. O, mae Sea Dog VA yna fo. Fod i'r... Mae'n just fanna. Fod i'r best mate. Mae'n gwrwch y fi un a gwrwch Ydi e? fi dau. Pwy ydi e? Sea Dog VA, di'r streamer o Gymru sy'n Japan, man. A so the VTuber Iron Mouse. Best mate. Ti'n gwybod dall, ie. Ella dwi'n literally di siarad double Dutch i chi. Ie, ddim cael clem. Sorry. Ys gen i dim clem. Na, ond fi'n... Na, dwi'n un o'ch fi sy'n na. Mae'na dau fi. Y ddas i llinell o'i llais. Ie, mae'na dau. Mae'n dweud gwrw, gwrw ach fi un, gwrw ach fi dau, a wedyn gwrw, waw. I fi. O, mae hwnna locked. Pa mae hwnna locked gyda fi? I don't know. Ydy mewn un o'r passes neu rhywbeth? O, mae mewn y passes. Un o'n nhw. Ddim siŵr pa un. Dim glen. Oh god. Na, di joio hwnna. Ni di improve o'r game lot, rwy'n meddwl. Rwy'n na dim slowdown pryd rwy'n na llawer o enemies ar y screen, sy'n really nice. Yr animations ar y dechrau yn nice. Y voice-over story nawr, sy'n siarad pryd bynnag ti'n gwneud story missions yn eitha cool. Ac hefyd mae'n... Hefyd yr... Be? Ti'n meddwl, cos sa ddim respite o gwbl, ti'n meddwl rili'n gwybod beth mae'n neud, cos ti'n just poeni gymaint beth yn neud ysda. Ie, un peth efo COD Zombies. Ti'n cael clem am y stori COD Zombies. Na. Ond ie, a hefyd, rwy'n meddwl rwy'n na, added caneuon, ond, Gysi mi yn can. beth fi'n dweud, beth fi'n gael o fe? Fi'n credu falle hwnna yn settings di, Emrys. Probably. Probably. Ambient music yn y game. Ti gyda nhw off. Ar 0. So dyna pam. That'll do it for you. Ta. Fi'n gallu gweld ti ar y Discord, so dyna reswm. It's like 0%. Oh, funny. Oh, man. O na, ni wedi improve fe llawer. Mae'n chwarae eitha neis. Gwneud cutscene ar y diwedd yn eitha neis, achos o'r blaen oedd e bach fel, chi ddim yn ennill unrhyw beth, really. Ti just gyda'r scoreboard, ond gyda little cutscene yna nhw'n bianc, I suppose, mae'n rhoi rhywbeth extra. O'r rwy'n na cutscene ar dechrau hefyd, ble ti'n dod mewn i'r level. Okay. Nice. Ro'n eitha cool. Hefyd yna, remember oedd y bosses yn cael fwy o, animations arnyn nhw. Remember oedd Abraham cael mwy o animations.
Ie. A fe ac hefyd y ffaith ar y diwedd fan'na, fydd yn cael mwy a mwy wedi cael ei dynistrio pryd dwi'n ni'n seithi fe hefyd. Ie. Mae'n yn eitha cool. Ie, fel skin y cymeriad yn addasu yn ôl faint oedd wedi difrodi. Ie. Ond ie, mae'n joy hwnna. Diolch i pawb sydd wedi bod yn gwylio ar y stream. Mae'n probably gorffen y stream fan'na am heno. Cool. Ac diolch i pawb sydd wedi bod yn gwylio ar YouTube ac gwelwch chi gyd yn y stream nesaf. Ideal. Hwyl fawr. Hwyl. Tara.